Սիրելի ազգակիցներս, կրկին անգամ կ'ողջունեմ ձեզ Տէրոջը անունով եւ Տէրոջը փառք կու տամ, որ կրկին անգամ արժանի ըրաւ այս շաբաթ եւս ձեզի հետ հանդիպում ունենանք եւ խօսակցինք։ Ուրեմն այս շաբաթ շատ մը հեռաձայններ եկաւ ինծի, որ կը հարցնէին իրաւ 2012-ն աշխարհի վերջն է կամ յափշտակութիւն պիտի ըլլայ։ Սիրելիներ, ով որ թիւ մը կը դնէ, չի հաւատաք, որով նոյնիսկ Յիսուս ինչ ըսաւ. «Ես նոյնիսկ չեմ գիտեր, միայն երկնքի Հայրս»։ Այս մարդիկը շատ մը Մայա քալենտըրին նայելով, ուրիշ մարգարէներուն նայելով թուական կը որոշեն։ Սիրելիներ, թուական չկայ, բացարձակապէս հաւատացեալը, ան որ Սուրբ Գիրքին կը հետեւի, թուական չկայ։ Բայց Տէրը մեզի ի՞նչ կ'ըսէ. «Գողի պէս պիտի գամ, կրնայ ըլլալ այս գիշեր գայ, դուն պատրա՞ստ ես, սիրելիս, կրնայ ըլլալ 100 տարի վերջ»։ Ուրեմն ամէն օր պատրաստ եղիր, որ Յիսուս այսօր պիտի գայ, իսկ այնպէս մը աշխատիր, որ 100 տարի վերջ պիտի գայ։ Անոր համար երբեք մի մտահոգուիք։ Շատ լաւ գիտենք, որ անցեալ շաբաթ մենք սերտեցինք հաւատացեալներ, երբ որ յափշտակուին, վերը ինչ դատաստան պիտի ըլլայ եւ ինչ տեսակ կեանք պիտի ըլլայ։ Իսկ այսօր պիտի սերտենք մեռնող մեղաւորներուն վայրը ներկայիս եւ ապագայիս ինչ պիտի ըլլայ։ Դժոխքը, սիրելիներ, հաւատաք կամ չհաւատաք, իրականութիւն է։ Ինչպէս քանի անգամներ ըսի, կրթութիւնը գիտութեան մայրն է։ Քանի անգամներ ըսի, որ 1100 անգամ դժոխք գրուած է։ Շատ կը ցաւիմ այն անձերուն, այն աղանդներուն, մանաւանդ մեր հայ ազգի Եհովայի վկաներուն, որ կուրցած են եւ կ'ըսեն, որ դժոխք չկայ։ Այսօր նոյնիսկ իրենց կոչ կ'ուղղեմ. սիրելի ազգակիցներս, արթնցէք, միակ միջոցը, ըսի, Քրիստոս է։ Եւ դրախտը կայ, եւ դժոխքը կայ, հաւատաք կամ չհաւատաք, երբեք բան մը պիտի չփոխուի։ Եւ այսօր պիտի տեսնենք, որ դժոխքը ինչ տեսակ վայր է եւ պատիժներու ինչպէս աստիճանները կան։ Ինչպէս ըսինք, դժոխքը իրականութիւն մըն է եւ բաժնուած է չորս մասերու։ Ուրեմն, առաջին անունը կ'ըսուի անյատակ փոս, որ Սատանան հոն պիտի կախուի 1000 տարի, գրուած է Յայտնութիւն 21-էն 3։ Այն որ կ'ուզէ կարդալ, թիւերը պիտի դնենք, եւ ան որ հետաքրքրուած է, թող բանայ եւ Սուրբ Գիրքը կարդայ։ Իսկ երկրորդ, Տարտարոս, որ Երկրորդ Պետրոսի մէջ գրուած է 2:4, մեղանչող հրեշտակները այսօր հոն կապուեր են։ Այդ հրեշտակները ջրհեղեղէն առաջ, Ծննդոց 6:1-էն 4, նորէն պիտի չկարդանք, պիտի դրուի TV-ին վրայ եւ դուք կարդացէք։ Ջրհեղեղէն առաջ որոշ հրեշտակներ, շատ լաւ գիտենք, որ մէկ երրորդը Սատանային հետ իջան եւ Սատանային կը գործեն, որով Սատանան ամէնուրեք չի կրնար ըլլալ։ Ուրեմն իր հրեշտակները գործեն։ Ասոնք տարբեր խումբ հրեշտակներ են, որ մարդոց աղջիկներու վրայ սիրահարուեցան եւ անոնցմէ հսկաներ ծնան, աննորմալներ ծնան, եւ մեղքը շատցաւ, Աստուած ի՞նչ ըրաւ, ջրհեղեղ բերաւ։ Եւ այդ հրեշտակները, որ մէկ այդ մեղքը գործեցին, այսօր Տարտարոսի մէջ ի՞նչ են, կապուած են։ Ուրեմն համարները տուինք, կրնաք կարդալ եւ կրնաք հասկնալ։ Դժոխքը մեղաւորներուն գացած վայրը, անոնք կը սպասեն կրակի լիճին մէջ։ Ուրեմն, դեռ այդ տեսակ դժոխք մըն է, որ կրակ չկայ, բայց պիտի բացատրենք հիմա, որ հոն տեղը ինչ կայ, ցաւեր, տառապանքներ, ակռայ կճրտելներ, ամէն տեսակ ցաւեր մանրամասն պիտի ըսենք։ Ուրեմն, իսկ չորրորդը գեհեն է։ Գեհենը, որ մեղաւորներուն, Սատանային, դեւերուն տանջանքի վերջին վայրն է, ուր գրուած է Մատթէոս 18:9, Մարկոս 9:43, Ան նաեւ կոչուած է կրակի լիճ, Յայտնութիւն 20, 10 եւ 14 համարն է, որ կ'ըսէ երկրորդ մահը, որ վերջին բաժանումը Աստուծմէ։ Աս համարները դրուած է, բայց լրիւ պատմութիւն մը կայ, որ այսօր պիտի կարդամ ձեզի, Ղուկաս Աւետարանին 16-րդ գլուխ, 19-էն 31, որ Յիսուս այս առակը ըսաւ, որ մենք ինչ ըլլանք, սիրելիներ, արթուն ըլլանք եւ զգանք, որ ամէն մէկ Աստուծոյ խօսքը ճշմարտութիւն է։ Ուրեմն, սկսինք, աղքատ Ղազարոսը։ Հարուստ մարդ մը կար, որ ծիրանի ու բեհեզ կը հագնէր եւ ամէն օր փառաւորապէս ուրախութիւն կ'ընէր։ Ղազարոս անունով աղքատ մըն ալ կար, վէրքերով լեցուն, որ անոր դրանը առջեւ դրուած էր։ Ան կը փափաքէր հարուստին սեղանէն ինկած փշրանքներէն իր փորը լեցնել, շուները կու գային եւ անոր վէրքերը կը լզէին։ Այսինքն վէրքերով լեցուն հիւանդ, բարեպաշտ մարդիկ կը բերէին, այդ հարուստին տունին առջեւ կը դնէին, որ այն ատեն, հին ատեն ասանկ դգալ պատարագաղներ չկար։ Կերակուրները սեղանին վրայ կը դրուէին եւ փշրանքները ծածկոցին վրայ կ'իյնային։ Իսկ սպասուհիները այդ ծածկոցը առնելով դուրսը ի՞նչ կ'ընէին, կը թօթուէին։ Այդ տեղէն ինկած փշրանքներով Ղազարոսը ի՞նչ կ'ընէր, փորը կը լեցնէր։ Բայց շարունակենք։ Աղքատը մեռաւ, հրեշտակները Աբրահամին գոգը տարին զանիկա։ Հարուստն ալ մեռաւ եւ թաղուեցաւ։ Երբ դժոխքի տանջանքի մէջ էր, հարուստը իր աչքերը վերցնելով հեռուէն տեսաւ Աբրահամը ու Ղազարոսը անոր գոգը հանգիստ նստած։ «Հայր Աբրահամ, ողորմէ ինծի ու ղրկէ Ղազարոսը, որպէսզի իր մատին ծայրովը ջուրը թաթխէ ու զովացնէ իմ լեզուս, վասնզի այս բոցին մէջ կը տանջուիմ»։ Սիրելիներ, ոչ թէ հարուստը հարուստ է ըսելով դժոխք գնաց, ոչ, որով հարուստը իր հարստութենէն, իր հպարտութենէն, իր կերուխումէն, իր այլանդակ կեանք ապրելէն երբեք օր մը Աստուծոյ չմտածեց եւ երբեք չըսաւ. «Փառք քեզ, Տէր, աս հարստութիւնը դուն տուեր ես, շնորհակալ եմ»։ Երբեք։ Բայց Ղազարոս այդ վիճակի մէջ, այդ վէրքերուն մէջը, երբ որ շուները կը լզէին, ամէն վայրկեան փառք կու տար Տէրոջը։ Օր մը չգանգատեցաւ։ Եթէ գանգատած ըլլար, հաւանաբար Սուրբ Գիրքը պիտի ըսէր, երբեք, գիտէր որ այս կեանքը առժամեայ է, անոր համար այդ իր պարագաներուն, փշրանքներուն, այդ ոտքերուն վէրքերը որ շուները կը լզէին, երբեք, սիրելիս, չգանգատեցաւ։ Այսօր մենք եթէ ուրիշներէն քիչ մը պակաս բան ունենանք, թէպէտ Տէրը կը ճանչնանք, կ'աղօթենք եւ կը սկսինք գանգատիլ, սիրելիներ։ Եւ երկուքը մէկ կ'ըսէ կոր, ինչպէս ասկից առաջ բացատրեր եմ, մինչեւ Յիսուս մեռնի, Շեղոլ անունով վայր մը կար, որ հին բարեպաշտները աջ կողմ կ'երթային, այսինքն Աբրահամին կողմը, իսկ ձախ կողմը մեղաւորներուն վայրն էր, որ տանջանք էր։ Եւ հոստեղը կը տեսնենք, որ հարուստը ճանչցաւ Աբրահամին։ Ուրեմն Սուրբ Հոգին, այսինքն իր գիտակցութիւնը հետն էր, երբ որ հոնտեղը տեսաւ, տեսաւ, որ ատիկա Աբրահամն է, եւ տեսաւ Ղազարոսին, որ ամէն օր իր դուռին առջեւն է, գիտակցութիւննիս հետերնիս պիտի երթայ։ Եւ ի՞նչ ըսաւ։ Ըսաւ. «Կաթիլ մը ջուր թող թաթխէ եւ իմ բերանիս կաթեցնէ»։ Ուրեմն ի՞նչ տեսակ տեղ է, սիրելիներ։ Ծարաւի տեղ է, տանջանքի տեղ է, կը տանջուիմ կ'ըսէ որ, ամէն մէկ բառերը, սիրելիներ, ասի կը կարդամ կոր, որ նկատի առնենք, որ այդոնց ճիշդ մէջտեղը փոս մը կար, անկարելի էր աջէն ձախ երթալ, ձախէն աջ երթալ, շարունակենք պատմութիւնը։ Աբրահամ ըսաւ. «Որդեակ, միտքդ բեր, որ դուն քու կեանքիդ մէջ քու բարիքներդ առիր։ Նոյնպէս Ղազարոս չարիքներ։ Հիմա անիկա հոս կը մխիթարուի եւ դուն կը տանջուիս։ Կը տեսնէք, որ սիրելիներ, ուրեմն մենք այս աշխարհի վրայ նոյնիսկ տանջուինք, եթէ Քրիստոսին հետ ենք, մեր ապագան յաւիտեանս յաւիտենից հանգստութիւն է։ Եթէ աման հոգերնիս չէ, դրախտ չկայ, դժոխք չկայ, հոս ուտենք, խմենք, պիտի մեռնինք, ոչ, սիրելիս։ Այս պատմութիւնը Յիսուս դիտմամբ ըսաւ, որ մեր ճիշդ տեղը ուր է։ Շարունակենք պատմութիւնը։ Այս ամէն բաներէն զատ մեր ու ձեր մէջտեղը մեծ անդունդ մը կայ հաստատուած, որպէսզի ձեզի անցնիլ ուզողները չկրնան, ոչ ալ ատկէ մեզի գալ ուզողները անցնին։ Եւ կը տեսնենք, որ սիրելիներ, երկինքի մէջ են, Շէօղոլի մէջ են, իրար կը տեսնեն, իրարու հետ կրնան խօսիլ, բայց իրարու քով չեն կրնար։ Նոյնիսկ կաթիլ մը ջուր չեն կրնար տալ։ Բայց մենք ի՞նչ կ'ընենք։ Մեռելներուն վրայ կ'աղօթենք։ Մեռելներուն վրայ, որ դժոխքէն երկինք երթան։ Սիրելիներ, անանկ բան չկայ։ Յիշատակը կը տօնես, արգելք չէ, բայց եթէ դուն խորհելով քու աղօթքներովդ դժոխքէն դրախտ պիտի տանիս քու հանգուցեալդ, ատի անկարելի է։ Եւ այս գլուխը լաւ կարդա եւ աղօթէ եւ կը հաստատես, կը տեսնես, կ'ըսէ, որ ինչ որ պիտի ընենք այս աշխարհի մէջ, այս աշխարհէն վերջ, երբ որ հեռանանք, դատաստան, կ'ըսէ, որ եթէ լաւ ես, Աստուծոյ հետ քալած ես, դրախտ, իսկ եթէ՝ դժոխք։ Անշուշտ, ամէն մարդ այս դժոխքի մասին չեն ուզեր քարոզել, որպէսզի մարդիկը անհանգիստ չըլլան։ Սիրելիս, ինծի համար աշխարհի վրայ, ես ինծի համար անհանգիստ ըլլալս կարեւոր չէ։ Կարեւորը դուն յաւիտեանս յաւիտենից ուր պիտի անցնես։ Ես Աստուծոյ խօսքը ճշմարտութեան կ'ուզեմ խօսիլ։ Քու ընտրութիւնդ է։ Կը հաւնիս, չես հաւնիր, կը հաւատաս, չես հաւատար, քու ընտրութիւնդ է, սիրելիս։ Ուրեմն շարունակենք։ Ան ալ ըսաւ. «Ուրեմն կ'աղաչեմ քեզի, հայր, որ զանիկա իմ հօրս տունը ղրկես, քանզի հինգ եղբայր ունիմ, որպէսզի երթայ անոնց վկայութիւն տայ, որ չըլլայ թէ անոնք այս չարչարանքին տեղը գան»։ Եւ հիմա, սիրելիներ, նոյնիսկ երկինքէն մարդ իջնայ, մէկը պիտի չընդունի նէ չընդունիր։ Հիմա մենք հոստեղէն կոչ ուղղենք եւ կ'ըսենք ձեզի. «Տէրը ընդունեցէք, Յիսուսի հետ քալեցէք, ձեր անձնական փրկիչ ըրէք, որ չչարչարուիք»։ Եւ հիմա հոստեղէն կ'ըսենք, եւ հոնտեղը կ'ըսէ, որ լուր տուր, որ չչարչարուին։ Այսօր ես հոս եկած եմ, սիրելի ազգակիցս, քեզի լուր կու տամ, որ դժոխքը իրականութիւն է, որ դժոխքը յաւիտենականութիւն է, որ դժոխքը տանջանքի տեղ է, եւ քու չհաւատալովդ բան մը պիտի չփոխուի, եւ ի սրտէ կ'աղաչեմ, որ այս պատգամը շատ, շատ սիրիըսի առնէք, այսինքն՝ կատակի չառնենք, սիրելիներ, դուք ապագային համար աշխարհի վրայ լաւ տուն ունենաք, լաւ տեղ ունենաք, ինչ չափ կը վազէք, լաւ դրամ ունենաք, բայց այդ ամէն ունեցածդ գիտես, որ մէկ օր հոս պիտի մնայ, մէկ օր դուն այս աշխարհէն պիտի երթաս։ Վերջը ո՞ւր։ Այսօր շատ սիրիըս իրականությամբ մտածէ, խորհէ ասոր մասին։ Տէրոջմէ եթէ չես հաւատար, ըսէ. «Յիսուս, ինծի երազով ցցուր, իրականութիւնը ցցուր»։ Եւ Տէրը պատրաստ է ձրի քեզի երազով, մարդոց միջոցով եւ իր սրբազան Սուրբ Գիրքով բացատրէ։ Ուրեմն, ան ալ ըսաւ. «Ոչ, հայր Աբրահամ, այո, հապա եթէ մեռելներէն մէկը երթայ անոնց, երթայ պիտի ապաշխարեն»։ Աբրահամ ըսաւ անոր. «Եթէ Մովսէսին ու մարգարէներուն մտիկ չեն ըներ, ուրեմն մեռելներէն մէկը յարութիւն առնելու ալ ըլլայ, պիտի չհամոզուին»։ Սիրելիս, եթէ այսօր դուն այս Սուրբ Գիրքին խօսքերը մտիկ չես ըներ, մեր քարոզչութիւնը համարներով մտիկ չես ըներ, միթէ երկինքէն իրականութեան մէջը մարդ իջնայ նէ պիտի հաւատա՞ս։ Այսօր շատ մը վկայութիւններ կան, որ 20 վայրկեան մեռեր են, 10 վայրկեան մեռեր են, երկինք գացեր են, դժոխք գացեր են, կրնաք պրպտել YouTube-ի մէջ եւ կը տեսնէք, սիրելիներ, որ 100% իրականութիւններ են։ Ուրեմն, պիտի շարունակենք այդտեղի տանջանքները, սիրելիներ։ Դժոխքի մէջ պիտի ըլլայ յիշողութիւն եւ գիտակցութիւն, ինչպէս որ կարդացինք Ղուկաս 16-րդ գլուխէն։ Դժոխքը չարչարանքի վայր է, նորէն կարդացինք։ Դժոխքը անմարելի կրակ է, այսինքն չի մարիր։ Ան Աստուծմէ անջատուած վայր է, սիրելիներ, Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 1:9։ Ան անպատմելի տխրութեան, թշուառութեան, բարկութեան, շուարումի վայր է, Մատթէոս 13:42։ Ան բորբոքող ծարաւի վայր է, խաւար է, Մատթէոս 8:12, կրակի հնոց է, Մատթէոս 13:42, լաց ու ակռաներու կրճտում կայ հոն տեղը, այո, սիրելիներ, եւ ինչպէս պիտի կարդամ հիմա, պիտի ըսեմ, յաւիտենական կրակ է, Մատթէոս 25:41, յաւիտենական պատիժ է, Մատթէոս 25:46, սարսափելի պատիժ է, Հռոմէացիս 2:5, յաւիտենական կործանում, անյատակ խորտուբորտ տեղ է, Յայտնութիւն 9:1 եւ 2, եւ ծուխով, մուխով լեցուն, խաւար, կրակ, այրող ծծումբ, երկրորդ մահ է, Յայտնութիւն 21:8։ Եւ կը տեսնենք, որ, սիրելիներ, ատտեղէն ազատիլ չկայ։ Եւ հոս տեղէն կը տեսնենք, որ պատիժի տեսակներ կան։ Հիմա ըսենք, թէ մարդիկ կան, երբ որ մարդասպանութիւն կ'ընեն, տարբեր պատիժ կ'առնեն, գողութիւն կ'ընեն, տարբեր աշխարհի վրայ։ Նոյնիսկ երկնքի եւ երկրի մէջ, ինչպէս անցեալ շաբաթ ձեզի բացատրեցի, այդ բանէն վերջը, rapture-էն վերջը, յափշտակութենէն վերջը 7 տարի, ինչպէս դատաստան պիտի ըլլայ, եւ հինգ թագերը տեսաք, եւ ամէն մարդ իր գործին համար ինչ պիտի ըլլայ, պիտի բացատրուի։ Իսկ հոս ալ ճիշդ նոյնը, սիրելիներ, դժոխքները, ինչպէս ըսինք, եօթը աստիճան են, եւ ամէն մէկուն գործին համեմատ պիտի դատաստան ըլլայ, եւ անոր պատիժը իր գործին համեմատ պիտի ըլլայ։ Հիմա ըսենք, թէ դատարաններ կ'երթանք, 1 տարի պատիժ, յաւիտեանս բանտի մէջ պիտի մնան կամ անմիջապէս մեռցնել, աստեղն ալ, սիրելիներ, անմիջապէս մեռցնել չկայ, պիտի զգաք, եւ ինչէն գիտենք, որ գլուխէն գիտենք, որ պատիժները տեսակ տեսակ են։ Պիտի կարդանք այսօր ձեզի Մատթէոս 11:20, 24։ 20-էն մինչեւ 24 համարը, որ դուք տեսնէք, որ ասի կարդալով, թէ պատիժները ինչպէս աստիճանաբար են։ Յիսուս ըսաւ. «Այն ատեն սկսաւ նախատել այն քաղաքները, որոնց մէջ կատարեր էր հրաշքներ, շատերը չապաշխարեցին»։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս, 21-րդ համարը. «Վայ քեզի, Քորազին, վայ քեզի, Բեթսայդա, վասն զի եթէ Տիրոսի ու Սիդոնի մէջ ըլլային այս հրաշքները, որոնք ձեր մէջ եղան, շատոնց մէ քուրձով ու մոխիրով ապաշխարած պիտի ըլլային։ Բայց ձեզի կ'ըսեմ, Տիրոս եւ Սիդոնին աւելի դիւրին պիտի ըլլայ դատաստանի օրը, քան թէ ձեզի»։ Կը տեսնէք որ, ուրեմն կ'ըսէ որ, որ հրաշքներ ըրաւ Տէրը, մենք ալ կը քարոզենք, չեն ապաշխարեր։ Յիսուս հրաշքներ ըրաւ, չապաշխարեցին, չհաւատացին։ Ի՞նչ ըսաւ Յիսուս. «Դատաստանին օրը ասինչ քաղաքէն աւելի գէշ պիտի ըլլայ ձեր դատաստանը»։ Ուրեմն ի՞նչ է, տարբեր նեղութիւն է։ Եւ շարունակենք։ 20-րդ համար. «Եւ դուն, Կափառնայում», Կափառնայում այն ատեն շատ Ինչպէս Ամերիկան դրամ շատ է, զեխութիւն շատ է, մեղք ալ շատ է, ամէն ինչ, ամէն մարդ Ամերիկա գալ կ'ուզէ, այն ատեն ալ Կափառնայումը այդպէս քաղաք մըն էր, սիրելիներ։ Երկինք բարձրացեր էր, ինչպէս որ Ամերիկա, ըսենք, ամէն մարդ կը վազէ, եթէ դիւրութիւն ըլլայ, Կափառնայում ալ այդպէս քաղաք մըն էր։ Նայինք Տէրը Կափառնայումին համար ինչ ըսաւ։ Եւ դուն, Կափառնայում, որ մինչեւ երկինք բարձրացած ես, մինչեւ դժոխք պիտի իջնաս։ Եւ վասն զի եթէ Սոդոմի եւ Գոմորի մէջ եղած ըլլային աս հրաշքները, անոնք դեռ պիտի մնային։ Ուրեմն Սոդոմ Գոմորը, որ գիտէք, միասեռականութիւն եղած էր, եւ Աստուած վարեց, որով հիւանդութիւն, AIDS հիւանդութիւն եկաւ, եւ հիմա մենք շատ քաղաքակրթեալ ժողովուրդ ենք, AIDS-ը արգիլուած է, եթէ մէկը AIDS-էն մեռնի, արգիլուած է ըսել AIDS է։ Այդ բժիշկներուն գաղտնիք է, որպէսզի մարդիկը շարունակեն մեղք գործել, չվախցնեն։ Բայց այն ատեն տեսաւ, որ Աստուած այդ մեղքէն հիւանդութիւն եկաւ եւ հինգ քաղաք, Սոդոմ եւ Գոմորը վարեց, եւ այսօր այդ քաղաքը Մեռեալ ծովուն տակը կը գտնուի։ Ամէն գիտնականները research ըրին եւ տեսան։ Եւ դեռ կ'ըսէ, որ ասոնց մեղքը Սոդոմ Գոմորի մեղքէն աւելի գէշ է եղեր։ Դատաստանի օրը կ'ըսէ, որ անոնց շատ դիւրին պիտի ըլլայ, բայց ձեզի դժուար։ Այսօր, սիրելի այս ազգակիցս, դուն կ'ուզես, որ այս տանջանքի մէջ երթաս։ Կ'ուզես, որ այս բոլոր իրականութիւնը լսելէն վերջ Տէրոջը հետ քալես։ Եթէ կ'ուզես, սիրտդ Յիսուսի տուր։ Սիրտդ Յիսուսի տուր եւ իրեն հետ ճամբան քալէ եւ ապաշխարէ։ Նայեցէք, Աստուած ինչ կ'ըսէ, Առաջին Տիմոթէոս 2:4, Աստուած կ'ուզէ, որ փրկուին եւ բոլորն ալ ճշմարտութիւնը ճանչնան։ Իսկ Երկրորդ Պետրոս 3:9 ինչ կ'ըսէ, մարդիկ կ'ըսեն, աման, 2000 է, աս նիւթը կը լսենք, երբ պիտի գայ, ինչ պիտի ըլլայ, նայեցէք ինչ կ'ըսէ Պետրոսի մէջ, Աստուած չ'ուզեր, որ մէկը կորսուի, հապա ամէնքը ինչ ըլլան, ապաշխարանքի գան։ Սիրելիներ, մենք ինչչափ, երբ որ Տէրոջը բանակը շատնայ, Աստուած թիւ մը ունի, երբ որ այդ թիւը հասնի, Յիսուսին գալուստը շատ մօտ է։ Այսօր ամէնքս ալ Տէրոջը երթանք, ապաշխարենք, Տէրոջը բանակը կազմենք, սիրելիներ, որպէսզի այդ թիւը շուտ ըլլայ եւ մենք Տէրոջը միանանք, մեր սիրելի Փրկչին։ Այսօր, սիրելի ազգակիցս, կ'աղաչեմ քեզի, կ'աղաչեմ, որ այս տանջանքներէն հեռու մնաս, յաւիտեանս յաւիտենից։ Յիսուսին հետ հանգիստ, ուրախ, ամէն ինչ լեցուն, այդ ճամբան ընտրէ։ Երկու ճամբայ կայ, կամ Աստուծոյ կողմն ես, կամ սատանային կողմն ես։ Եթէ այսօր կ'ուզես երկինք երթալ, ամէն սրտանց ըսէ. «Ով Տէր, կը հաւատամ Յիսուս Փրկչիս քաւչարար արեան, ներէ իմ բոլոր մեղքերս, գիտնալով եւ չգիտնալով, եւ ինծի զաւակ ըրէ։ Կ'ուզեմ ասկից մէջ, ով Յիսուս, սրտիս մէջ բնակիս եւ իմ Փրկիչս ըլլաս, եւ իմ անունս կենաց գրքիդ մէջ գրէ»։ Եւ եթէ, սիրելի ազգակիցս, այսօր այս աղօթքը սրտանց ըրիր, վստահ եղիր, յաւիտեանս յաւիտենից Յիսուս Քրիստոսի հետ պիտի ըլլաս, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին։ Տէրը օրհնէ ձեզ, պահէ ձեզ, պահպանէ ձեզ մինչեւ յաջորդ օր։ Տխուր է, վիճակը շատ տխուր է, որակը կեանքի իջնում է ցած եւ նման է հոգեվարքի։ Փնտռում են, մարդիկ անվերջ փնտռում են ուղիներ կեանքի, ուղիներ հաճոյքի, ուղիներ վայելքի։ Ոչ մի կերպ, բայց նրանք չեն գտնում։ Ոչ մի կերպ, բայց նրանք չեն գնում, քանզի ճիշտ տեղերում չեմ փնտռում։ Գոյութեան իմաստն է առճակատուած, մոռացել են, կայ իրենց ստեղծող Աստուած։ Մոռացել են, որ կայ իրենց։ Տխուր է, վիճակը շատ տխուր է, վիճակը շատ տխուր է։ Հասել են հեռուն, աւաղ մարդիկ հաճոյքի փնտռտուքներուն։ Տխուր է, վիճակը շատ տխուր է, վիճակը շատ տխուր է։ Ամօթ էլ չկայ, այն ինչ ամօթ էր դարձել է հիմա մոտա։ Ամօթ էլ չկայ, այն ինչ ամօթ էր դարձել է հիմա մոտա։ Մոռացել են, որ կայ սրբութիւն, կարծում են եղել է դա լոկ հեքիաթում։ Բայց ապրում են, կայ դեռ սրբութիւն, երկնային գահից է այն երկիր հոսում։ Երկնային գահից է այն։ Հայեացքդ դէպի երկիր յարիր, յարուցեալ Յիսուսին դու նայիր, ի զուր չէ քեզ համար նա զոհուել, սուրբ կեանքով կարող ես դու ապրել։ Կեանքդ որ նման է հոգեվարքի, զօրութեամբ Յիսուսի կը յարմի, ուղիներ դու կերպ-կերպ մի փնտռիր, Յիսուսն ինքն է ուղի կեանքի։ Մարդկային ձեռքերով յօրինած ուղիներ են պարզում հաճոյքի, աւաղ չեն կարող քեզ հագեցնել, չեն կարող քու հոգին մաքրել։ Դու որ յոյսդ կեանքից կտրած, հաճոյքներ ես անվերջ որոնում, բարձրացրու քո աչքերը երկինք, Յիսուսն ինքն է հաճոյքը կեանքի, Յիսուսն ինքն է։